Dwi wrth modd cael bod ar y dderbynfa, cael dod o draws bobl gwahanol, a mae staff y tîm sydd yma hefyd yn hwylog ac yn cael dipyn o hwyl. Be dwi'n mwynhau yn gweithio efo Byw'n Iach ydy'r ffaith bod gei di gweithio mewn tîm, neu gei di gweithio yn unigolion, a mae hwnna'n really helpu fi yn datblygu fel person yn gweithio i Byw'n Iach, a os dwi yn penderfynu symud ymlaen, neith o helpu fi lot yn y dyfodol. Be dwi'n mwynhau gorau ydy gweithio mewn rhan o tîm da. Dwi yn team player, dwi'n licio ffwtbol oedd sport fi o blaen, so I'm a team player. Be dwi'n licio gorau hefyd ydy dod i nabod gwahanol aelodau sy'n defnyddio'r ganolfan a helpu nhw i gadw ffitrwydd a cadw iechyd nhw. Gwahanol oedran o blant i bobl hŷn, gwahanol dosbarthiadau, person training one-to-one, sydd yn pethau bach fel sy'n helpu pobl yr ardal. Lot o cymwysterau gwahanol, da'r cafiad o fod yn attendant achlysirol o'r ffordd i fyny fod yn rheolwr o ddyletswydd llawn amser. Dwi'n meddwl sgiliau da chi'n trwy mewn bywyd a cymwysterau fel gwersi nofio a gweithio mewn tîm, dwi wedi cael mynd ar cyrsiau, swn i beth yn meddwl swn i'n gwneud fel arall. A jyst dod i'n dysgu sut i siarad efo bobl newydd gwahanol oedran, a dallt hefyd sut i weithio well efo plant, a mae wedi codi hyder fel sut i'n dysgu nhw. Dwi wedi ennill llawer o gymwysterau yn ddiweddar. Dwi newydd mynychu cwrs CMI Level 5 mewn Leadership and Management ac ambell o gyrsiau a ffitwydd yn ystod y blynyddoedd dwytha. Dwi wedi bod ar just cyrsiau fatha Excel, Word, jyst yn mwyn codi'n hyder yn defnyddio'r gwybodaeth yna ar y dderbynfa. Fyddiannau staff dwi'n ffeindio ffurfiol ydy'r faint o cyrsiau mae Byw'n Iach yn fodlon i rhoi ni ar fatha staff. I eto jyst datblygu ni fatha pobl sy'n gweithio i Byw'n Iach, i helpu ni cael y cwsmeriad newydd ma'n dod i mewn a rhoi be yn union maen nhw eisiau. Jyst bod chi'n gwybod da chi'n cael eich talu bob mis, gael defnyddio'r ganolfan am ddim. Os da chi sal, chi'n gwybod da chi'n cael eich gwachod ar ôl. A hefyd holiday pay bob dim fel. Fi wedi dechrau ers blynyddoedd gweithio yma. Fi wedi gweld gwahanol bobl fatha management, a maen nhw wedi dysgu gymaint i fi a dal yn dysgu gennyn nhw rwan. Felly, pwy bynnag sy'n eisiau gweithio mewn ganolfan fel hyn, mae yna ddigon o staff o gwmpas sy'n gallu helpu profiad gwahanol a gallu helpu datblygu pobl sy'n eisiau gweithio mewn chwaraeon neu dysgu ffitrwydd. Mae yna lle da i bobl ddechrau i journey i'r beth bynnag maen nhw eisiau gwneud yn eu bywyd. O ran yr ochr personol, dwi'n licio beicio, so y bryddian mwyaf dwi wedi gael ydy'r Cycle to Work scheme, lle dwi wedi gallu prynu beic a talu amdano fo'n misol, lle efo fod o'n un lump sum. Mae jyst yn gyfle da i helpu'r gymuned lleol, helpu plant sydd wedi dysgu nofio, lot o balchder i gael hynna, helpu pobl fyw yn iach ac i gwella ffitrwydd. Ac i gael bywyd mwy llawn. Swn i'n annog rwy'n i ddod i'r tîm yma, achos gweithio fatha tîm, gweithio fel unigolion, i gyd o'r cyrsiau da ni'n cael, be da ni'n dysgu o pethau cymryd fach, pethau iechyd a diogelwch, o pethau bwysig yma, dwi'n meddwl mae pawb angen i symud ymlaen yn ei fywydau.